ka kī atu, Bill, me pono taku kōrero, ka puta au ki te kore e, e whakamutua tēnei āhuatanga. Ko te, uh, kātahi ka whakatika au i taku pēke ki te haere ki te whare pāremata, ah, ka tangi te waea. Uh, tēnā koe Te Ururoa, this is John Key, uh, just letting you know, uh, kua whakakorengia tērā kaupapa. Mm. So just so you know you can get your comms. Thank you Prime Minister. Mm. No? He mea nui tērā, i te mea i rongo ia i te tikanga o te kōrero. He mea whakatupu a ia ki Tokoroa, tae atu ki tōna kāinga, ki Te Arawa, ki Rotorua. Engari nā tōna māmā anō a ia i whakangungu, atu i te wā e 10 ngā tau i a ia nā. Ka haere ki te kura o Tipene, ā, ka roa, ka roa, ka noho hei minita take Māori. Ko Te Ururoa Flavell tērā, he uri nō Te Arawa me Ngāpuhi Ngāti Kahu, i tae kau ake ki ngā tūranga ā-whārangi o te Whare Pāremata. Engari he aha hoki tana mahi nui i mua i tana tomokanga atu ki te whare miere rā, ā, he aha ianei te take e ū pono atu ana a ia ki te reo rangatira hei reo kōrero, hei reo mauri ora. Ko Te Ururoa Flavell e te iwi te pūkōrero ki te rau o taketake, Indigenous 100. E kara Te Ururoa, tēnā koe. Kia ora. Nau mai. Nau mai ki tā mātou hōtaka, nau mai ki te rau o taketake Indigenous 100. E pēhea ana koe? E, kei te pai. Kei te pai. Uh, ko puta i te rua. Mm. Uh, ka mutu, oh, uh, kei te whai tonu ai tētahi ara uh, rongoa. Engari kei te pai te tinana. Kei te pai te tinana, kua, kua kite mai ai te, te ara whakamua. Mm. Uh, kua hoki au ki te mahi, kua, kua roa au e pērā ana. Um, te tinana ka āhua paku ngoikore, kāore i te pērā i te taumata i te wā i tīpene, i te mm. whutupōro, engari, uh, hoi anō, uh, kei te pai tērā. Yeah, no, I'm good, kei te pai. E whakaeke pahikara tonu ana koe e rā mea katoa? Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oma oma e rā mea katoa? Kaua ko te oma, āhua mamae ngā, nā, nā pona, engari ko te paikare āhua pai ake. I mahi au i te 90 Ks i ngā wiki e toru e whā pea kua hipa mō te uh, prostate. Mm. Uh, so, uh, yeah, whā haora i te paikara mō tērā kaupapa, mō te prostate. So, uh, yeah, kei te pai. Mm. Mm. I te mea, me ata mihi atu au ki a koe, i te mea uh, i whakapuake nei e koe. Uh, te pāngi o ū e te mate rā. Uh, me ngā mahi whakapakari, me ngā mahi whakarauora, uh, e rā mea katoa. E āta kite ai mātou, ne? Me āta kite ai mātou te ara me takahi ina tae kau atu mātou ki tērā tūwhai āhuaranga. Me taku mōhio, he rā tērā whakatau pea i te whakatau māmā, āe, me āta tuku, kia āta kite mai te ao i te ara e takahia ana koe. He aha koe i whakaaro pērā ai, me āta whakapuaki ake i te huarahi i takahia e koe? Ā, i tīmata tēnei ara i te wā i a Tale Morrison. Nāna te kaupapa i whakaara ake, ā, ko te Smee o Mea. I mua o tana matenga, ā, ko tāku ki a ia, ā, e hiahia ana au ki te āwhina i a koe. Mm. Ā, ko koe e noho māia nei, e tohe nei i tō tohe, e, kua tīmata koe ki te kōrero ki ētahi. Nā runga i te mea ko tana, ko tana ara, he, he, he ara tāpokopoko i te wā i a ia. E, i haere ki te rata, Kāore tino tau tana wairua, tana tinana ki te āhuatanga o te, tō te rata, ā, mea rawa ake, ka hoki ki te rata ko Tūreiti. Mm -hmm. Nō reira, ā, i tīmata mai ai, i, i koropupū ake ai ki roto i tōna ngākau ko te, ko te kaupapa nei hei, hei āwhina i ētahi atu wāhine, kia kore rātou e whai i te ara i whāia e ia i te wā i a ia e ora ana. Ana, i, tip, i, i tipu ake tana, te paikara, te, te paikara ki te, whai, ki te whakanui i tana kaupapa, ka mutu i, e, i whakaaro ake, ah, ko ia tērā, i, i, i whakaatu nā i tōna ara, nā piki me ngā heke o, i te wā i a ia e māuiui ana, i, i tuhia a blog nei, mm. uh, ka mutu i pānuiti atu te ara i whāia e ia, a piki me ngā heke. Nō reira, i pā mai tērā, a ko au tētahi i noho tata ki a ia, ā, nāku tonu tērā kaupapa i kawe, me ētahi atu, te Smee o Mea, mm, mm. Ā, ka mutu i te wā i tau mai te, te rongo ki au, whakaaro, ā, ko au tēnei e, e pānui atu i te āhuatanga o te wahine nei, e, Kāore te tika kia noho huna i ēnei kōrero. Me whai atu i tērā ara. Mēnā e, e, ka, e taea ana e au, e kaha nei au ki te pānui atu i ngā koro mō, mō Tālei, me pēhea e taea ai e au te noho wahangū mō te ara kua tau mai ki runga i au. Nō reira i whakatuwherahia. Ka mutu, he mataku nōku i te mea e, e, nā hoa tata. He mataku nōku ka rongo rātou i te kōrero, ā, ka tau mai te kapua nui ā, ki runga i a rātou, ki runga i au. Nō reira i whakaaro, ā, kāti waiho tērā. Ka reo te, pai, ka reo te rata ki te whakaaro kia haere pōuri mai, kawe waea mai, kawe tangi mai, kāre noa au kia tae ki te rua. Mm. Ā, nō reira i pērā au, i whai atu i tērā ara kia, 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 kia whakanui i a Tālei, mm. uh, engari mena i tika ana mōna, uh, e tika ana mōku. Mm. Engari pēhea rawa ngā whakaaro toha me a korua tamariki? He, pai, he pai tonu. E, e tautoko katoa rātou te rā. Yeah. He mataku engari i mārama ki te tikanga o tērā āhuatanga, uh. ne? Kia, kia, hei āwhina i ētahi atu. Konei te tikanga o tā Tālei i mahi ai, mm. te wā i a ia, he āwhina i ētahi atu. A nō reira, ko ngā pikitia katoa, he mea āwhina i ētahi atu. Mm. Mai te tīmatanga, ah, me pēhea, he aha te blood test? Yeah, yeah. Ah, anei te blood test, titiro. Mm. Nō reira, whāia. Koina te tīmatanga mai. Mm. Ka mutu, ah, he aha ngā, ngā āhuatanga ka tau mai ki te tangata ka pāngia te cancer? Ah, ko ngahoro te makawe. Ah, mm. titiro, anei te āhuatanga. Ehara i te mea kino, kei te ora tonu au, ka tipu te makawe. Nō reira, he, he, he mea āwhina, he mea tautoko i te hunga i, e, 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 i tēnei ara, ā, ā, haere ake nei, haere ake nei. Me te tini, me te tini anō hoki ngā mea ka pāngia te mate pukupuku rā. Ngā tāne Māori anō hoki kua pāngia tērā mate, ērā momo āhuaranga katoa. Nō reira, koia take mea nei, me āta whakamihi, me āta whakamānawa i a koe mōu i whakapuaki ake i tērā whakaaro. I te mea, ka kite au i tērā, i tērā mea. Ia te tau, ka haere te au kia whakamātautauria ahau e taku tākuta nei. Uh, taku huringa tau, i wā Hānuere ka haere tika atu au ki te tākuta, kia whakamātautauria i ahau. Ka kite au i te kiriata tuatahi, ka ora, oh, me hoki ake anō, me hoki ake anō. Nā reira, he whakahīrītanga tērā i a mātou. Mm. Uh, ngā mea hua tamariki ake, engari ngā, ngā mea Māori, tāne Māori kei ngā tau 40 e haere ana, tamariki ake rānei, ahu atu ana ki te 50 tau, ērā momo āhuaranga katoa. Nō reira, tēnei ka mihi atu. Tēnā koe. Tēnei, tēnei ka mihi atu. Tērā te pōhēhē o ētahi o te ao Māori nō Taranaki koe. Nō hea tēnā kōrero? well, i te mea, kōrero māua ko Mera Penehira. Hei ko tāna, ko kōrero ko Huirangi. Ko koutou mā rā. I te wā e ako ana ia i te reo Māori, nā koutou a ia i whakangungu, ngā koutou hoki a ia i whakaako. Ā, te roa hoki ōu e noho ana ki Taranaki me te whakahaere i ngā kaupapa pēnei me te korimako, ērā momo āhuaranga katoa. Ka tupu te whakaaro, ka tupu te pōhēhē, e hoa, must be nō Taranaki te tangata nei. Me taku mōhio nō reira tō hoa, engari he aha kōrua, he aha rānei koe i noho roa atu ai ki reira, ka mahi ērā mahi koi ngā kaumātua pēnei me Huirangi mā rā i runga anō i te mahara, ehara i te mea nōu tērā iwi. Um, i eke ki te, tētahi wā, he hiahia nō māua ko taku, nō, nō, nō tōku hoa, uh, kia, nō taku hoa kia hoki ki tōna ūkaipō ki Taranaki. Mm. I te ora tonu tōna pāpā, me tōna māmā. Nō reira i haere atu me ngā mokopuna, ā, koinei te pūtake o tērā whakaaro, te mea i mate tōku māmā, ā, ka mutu me haere atu ki te taha o taku kuia. Ā, nō reira i hoki atu ki Taranaki, waimarie ana i tērā wā, ā, i te āhuatanga ki a Huirangi. E, ehara i te mea nāku te reo i whakaako, karekau, i waiho ake ki taku taokete, ki a Ruakere, ki ētahi atu, ngā hoa i hoki, i hoki atu ki Taranaki ki reira whakaako ai i te reo Māori. A ko Huirangi te pou o tērā wā, ana i waimarie au, te whiwhi tētahi tūranga i te Kura Matatini, a, ka mutu a, ko au te pāhi o ngā, o ngā heahea nei. A, engari e rawe tērā wā, yeah. i te, e rawe, i te mea, i te, ko, ko te wā tērā o te, o ngā porotū, ah. o, te, o te whakaara ake i te, reo, i te ao Māori, ko, i tū ngā mea ki, ki, ki Whanganui, ki Pākaitore, i tū ngā mea ki, ki Whāingaroa, i noho tahi mātou me ngā, ki ngā mea pēnei a Moana a Jackson, a pēnei a, a Tuaiwa, Tuaiwa mm. a, a Tame, a Keen, mātou, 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 katoa i tērā wā, nō reira, ko te whakatipu o te reo i roto o Taranaki mea nui tērā, i te mea, nā runga i te āhuatanga o te raupatu me ērā mea, e ruarua noa iho ngā kaikōrero i te reo Māori i reira i Taranaki tērā wā. Mm. Nō reira, waimarie ana au, i reira uh, taku tūranga i te Kuratini, uh, hei tumuaki mō te taha mō te reo Māori, uh, ko taku hoa, uh, ko tāna, ko te tiaki i ngā tamariki, nō reira, uh, i tipu ake ai ko te, te kōpae piripono, mm. uh, i tipu ake ai te Kura Kaupapa Māori, Ā, ka mutu ko te wāhi ki au, ā, ko te tōtō mai i te, kura, i te korimako o Taranaki, 94 tā waru te iarere. Ā, ki te wāhi kotahi, nō reira, i tipu ake ai ko tētahi pā kōrero Māori nei. Ā, ka mutu i tōia mai ngā, ā, nā, ngā kaupapa reo i te Whare Wānanga o Waikato, nā Ruakere anō hoki tētahi tiwhikete i hanga i raro i te, te parirau o Te Ātaarangi. Nō reira, he, he, he rawe tērā wā, he whaka, whakaaweawe, he whaka, whakahihiko i te ngākau o te ao Māori. Engari, arā nō nā take nui, nā take nui ko te raupatu, oh, ko te raupatu. Ko ngā pē, mea pēnei a, a, a Te Miringa, Hohaia, nāna anō rā nā kaupapa mō te whenua i whakaara ake. E maumau tērā tangata, maumau tangata, e tangata rawe. Mm. Nō reira, waimarie au. Uh, tērā pē tikana tāu, uh, ko pē, pōhēhē ētahi, uh, ko te āhuatanga taku noho uh, pea uh, ki Taranaki, ah, nō roto o Taranaki, engari e, ko ngā tamariki, ko ngā mokopuna ka whai wāhi ki Taranaki, nā runga i te āhuatanga o te māmā. Me te aha, e ora tonu ana wētahi tino kaumātua, ā, kua kōrerotia ko Huirangi, engari ko ngā mea pēnei me Sam Raumati mā rā, ā, ā, me, me Aunty Marge mā rā, e ora tonu ana rātou i tērā wā. Mātou e mahi ana i Te Upoko o Te Ika i tērā wā, ka tae mātou ki tētahi hui a Te Kuremoko, ka kite i ngā mahi, oh, ka pā mai tētahi wairua whakahihiko, whakahihiko i a mātou. Ka kite mātou i tērā tū whai āhua, ka whakaaro mātou, oh, me whakatau hoki tērā āhuatanga ki roto i a mātou. Ki, ki Pōneke. Te otinga ake rawa i tutuki, engari ka, ka rongo i te wairua turanga hakoa. Ki roto i ngā ākonga, ki roto i ngā kaiako, i ngā kaiako nōku. Nō reira, he aha koe i wehe ai? Uh, i tipu ake ai tētahi raruraru i waenganui i a mātou ko ngā whānau. Uh, nā runga i te mea, i tērā wā, āhua mārō tonu ētahi o mātou. I te kī mēnā he kōhanga reo, ko te reo Māori anake. Ka mutu, ka tipu te kura kaupapa Māori, kāore e whakaaetia kia, te, kia tuku mai ngā tamariki, kāore i te paku mōhio ki te kōrero Māori. He aha te hua o tērā? He uaua ki, ki ngā tamariki, he uaua ki te toenga mai o ngā tamariki i roto i te kura. Ā, i tipu ake ai tētahi raru i waenganui i a mātou. Ā, ka mutu i, tupu, i, i, i puta mai tētahi tūranga i Tīpene, ko te, ko te tumuaki. Nō reira, ko te ngākau i kī āe, i te mea i tipu ake ai ngā tamariki i Taranaki, me whai wāhi ki reira, engari, mm, he uaua, mm. he uaua. Nō reira, i haere ki taku kura, ki a Tīpene, hei tumuaki mō te kura. Ah, um, i noho atu reira, mo, ki reira mō ngā tau e toru e whā pea. Mm, mm. So, e kona te tikanga o te haere, uh, i, e, āhua, āhua taumaha tērā wā, i te mea kua whā tau mātou e whakatipu ake ana i tērā e, i tēnei wairua e kōrerohia ake nei, uh, ka mutu, yeah, i whati. Ta, ta, taku, taku rongo, nā te hāhi i pērā ai. Koirā tāku i rongo ai. Nā te hāhi anō tētahi, ētahi mahi taimaha. Kei te kōrero koe mō Taranaki, mō Tīpene? No, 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 mō Tīpene. Mō Tīpene, mō Tīpene. Oh, he raru anō tērā. E, ehara, kei te tika tērā kōrero. E, i āhua, e, noho tukituki. Tukituki te rae. Uh, I te mea, e, he, i, te, i taku taenga atu ki tōku kura, uh, i pā te mamae. He whakamā, he whakamā ki te heri ngā tamariki, eh, ngā tamariki hou me ngā mātua ki roto i ngā whare i te mea, oh, ah. he kino. Nō reira, ah, i kaha nei au ki te whakapiki te wairua o ngā rangatahi i te mea, āhua 70 noa iho ngā tauira. Mm. Nō reira, ko te kaupapa nui, ki te whakariterite ētahi ture hei whāinga mō rātou, ka tahi, ā, me whakapaipai ake ngā nohonga, ngā dorms, ngā, ngā rūma, te whare, ā, me Māori tonu te noho. Ana, ā, koinei i, tuki, i āhua tukituki ai. Mm. Ko te noho taupatupatu o te āhuatanga o te ao Pākehā me te ao Māori. I te mea i noho au i te taha o Huirangi, eh, ko te ao Māori. Yeah. Ko te ao Māori. Yeah. Uh, ka mutu mātou katoa i, i whai atu i tērā ara. Nō reira, arā anei te āhuatanga o te hāhi mihinare, āhua tukituki kari, ehara i te mea kei, i kī atu au, haere koutou, kao. I kī atu, ka taea te noho tahi. Mm. Engari, me, matua, me noho matua te āhuatanga o te ao Māori ki tērā o te hāhi. I te mea, he tamariki Māori ēnei. Yeah. Me pērā. Yeah. Uh, ehara i te mea kei te whakahē i tērā, kao, kei te pai. Engari, so, i tipu ake te raruraru, ā, nā wai, nā wai, ā, i puta au. Mm. E pōhēhē koe ka puta au, ka haere au ki roto i te rua, i ngā wā katoa ka puta i te rua i ngā wā kao. No, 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 kāore. No, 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 kāore. I, i te mea, ko, ko tērā āhuaranga uh, o ngā hāhi nei, ka titiro atu, ko te tino tauira o te kura Māori ko Ato Hohepa, te kuia rā Miss Kingi. He ara. Oh, ka mutu, he kura hāhi nei. Mm. Engari, he ringatū, he wēteri ana, he mihingare anō hoki ka haere ki tērā kura. Tō mua ko te mātauranga, nē? Tōmua ko te mātauranga. Ā, he kura Māori, ā, reo, tikanga, ērā mea katoa, engari ko te mea nui ki te wahine nei, he whakatō i te mātauranga ki roto i ngā kōhine o Hoto Hohepa. Nā, e pērā tonu ana i tēnei wā, nē? Nō reira, ko te whakatauiratanga mai tērā o te kōrero e kōrerohia ake nei, e taea pea te mahi tahi ki ngā hāhi nei. Engari ka aroha i tērā wā, i te mea kua puta te kōrero e pā ana ki ngā ōhia ake o te, o te hāhi, Anō nei mātāmua kē atu ērā ōhia ake i ō ngā ākonga, i ō ngā kaiako, i ō te tumuaki i hiahia ai, ā, kāore i roa i muri mai, ka kati te kura. Mm. Ka kati te kura. Nō reira, taihoa ake, he kōrero anō mō Tipene. Engari ki hoki ake au ki a koe tonu ake. Mahi whakaako te mahi. Koirā te whāinga nui, mai anō, mai anō. He aha ai? He pātai pai tērā. Uh, ehara i te mea koirā te, te whakaaro, te wā i, i au i te kura o Tīpene, ka titiro, ā, whakawaho ki te ao, me, te, me whakaaro ake, ā, he aha kei mua i te aroro. Uh, ka mutu mātou katoa, tētahi reanga i puta i te kura o Tīpene, ka haere i Tāmaki, ka mutu i tae mai tētahi tāngata me ngā kōrero mō te mahi kaiako, Ah, i haere i te pepa, i haere ki te kura, i te mea i reira ētahi i mua i a mātou. So, he old boys katoa mātou, mm. uh, i noho tahi, nō reira i haere ki tērā, tērā āhuatanga. Kāre au te tino tau ki roto i te tau tuatahi, ko, ko aku kaupapa, ko te social studies me te, me te English. Kore take au ki te English, kore take au ki te social studies, nō reira ki a te Phys Ed me te reo Māori. Ā, ngā kaupapa e rua i whakawhiti au hei Phys Ed teacher me te reo Māori, ne? Uh, and i whai wāhi au, i, i, i whai i taku ara. Mm. Uh, engari rātou ki te, te kura māhi te Māori. I waimarie au, uh, i te mea ko taku tūranga tuatahi ki roto o Ngāi Tahu ki, ki, uh, ki Kaikoura, te high school, i reira. Uh, i tae mai te inspector i tērā wā, ka titiro ki au, uh, ko tāku mahi, pōrangi nei i tēnei wā, engari ko tāku ko te kī atu, anei te pōro, haere koutou ki te tākaro. Ah, oh, me haere tātou ki te tākaro, ki te touch, ne? Ah, ka tae mai te inspector, ka titiro ki au, me te kī, uh, ki te tumuaki. Uh, ehara tērā i te kaiako. Reira, i tono ahau ki tētahi kura, um, me, i te taho tētahi um, uh, tangata uh, armed services, oh, oh, arā ro te raina, arā nō nā mea katoa, i reira ngā tauira ka haere ki reira, ka noho atu ki kō, ki kō, ki kō, ki kō, oh, rawe. Mm. Ka hoki atu ki te kura, uh, ki te whakahaere pēnei tērā i kite ai, ka ohorere ngā tauira o, o, o taku karae, engari i oho au ki te, te whakaaro, e hoa, kei roto i ō ringaringa te oranga o tēnei hunga, mm. Me tīmata ki te whakaako. Nā, i muri iho, oh, koinei te huringa o taku ao hei kaiako. E. I hea kē tēnā kura i... Kaikoura. Kaikoura, oh, ki Ngāi Tahu, Ngāti Kuri rā anō. Yeah, yeah. Ah. Puta i te kura, i te whare wānanga, ka haere tika tonu atu ki reira i te mea, i a mātou i te kura o Tīpene, i haere ki reira ki te whutupōro, ah. ki Ōtautahi, ah. whakaaro, oh, he ātaahua tēnei wāhi. Nō reira i hoki atu. Engari, oh, yeah, tata. So, ko te mate kē, E 21 tōku pakeke i tērā wā. Ah. Ai, whakanui i taku, taku huritau. Ah. Uh, ko ngā tauira, 19, kātahi te mahi pōrangi. ko aku hoa whutupōro, ka tae ki te whutupōro, mātou katoa ka hoki mai te haurangi, ai te ngā kēmu, ka tae ki te kāinga, ko ētahi o aku hoa, he hoa anō nā tauira o te kura. Ah. Yeah. Pōrangi, rangata, rangatahi noa ake uh, taku noho i tērā wā. Engari, He painga i puta i te mea i, i, muri, i muri iho i tērā, haere au ki tāwāhi, um, tētahi kaupapa, ka hoki mai, ka haere ki Māngere, uh, rawe tērā, te mm. noho tahi i, i ngā hoa Māori, te nuinga, uh, me ngā Pākehā i konā, uh, i reira i tino ako au ki te whakaako. Ah. Nā reira, mai tērā wā, taku mōhio, kaiako pai au. Mm. Ai. Mm. Well, take i ara ake te, te ohorere i te haerenga atu ki Kaikoura, i te mea kīhau mōhio i pērā rawa. Engari taku mahara, tērā tētahi wā i tata atu koe i te tūranga hei wai tikape ki roto i te kapa o Tāmaki. Koira tāku i rongo ai. He, he, he aha nei? He... He wai tikape, he oka. He oka, he half-pēke rānei ki roto i te tīma. He tika tēnā kōrero? Nā, nā, i muri iho i tērā. Ah. Yeah. But uh, i roto ai i te, aha nei? Oh, yeah, age group, Auckland age group, mm. uh, under 18, under 21. Ka mutu i kona, uh, ko haere au ki te Waipounamu. Ah. Uh, mutu ana i reira, ka hoki mai ki Tāmaki, uh, kātahi ka haere. Ki te whare, ki te wānanga o, o, um, Tama, o Auckland University, seniors, ka mutu ka tau atu ki roto i Auckland Māori and then Auckland Squad. Mm. Yeah, i reira au mō ngā rua tau pea. Ah. Engari ia, i, i hē taku waewae nā te Māori, e, te tumuaki o te kura o Tīpene ināianei, nāna taku waewae i whara, uh, ka mutu, ah, i mutu, i mutu i reira. Ai kōrero ana koe mō Nathan, kaua ko tana wahine. Ai. Oh. Tae e rāua tahi. Tae e, e, e rāua tahi. Um, take whiu ai te pātai mō te taha, mō te taha ki ngā mahi whakaako. I te mea, te, te tini o ngā mea o ngā kura Māori ka pērā, ne? Ka huri ki ngā mahi whakaako hei mahi mā rātou. Uh, engari, ko, koirā te mea i tino, i tino ngākau nuitia e koe hei mahi māu? O roto rānei o te hinengaro whakaaro me ana, he ara anō me whai, he ara anō rānei e taea ai au i roto i ngā rā nei? Mm, e, ehara i te mea he kaupapa i tua atu, e, i taka noa atu ki roto i te mahi o te, o te kura māhita, i haere au ki tāwāhi, i kite au i ētahi wāhi o te ao, yeah. ka hoki mai me taku rata, tuatahi ki, ki ngā hoa, yeah. kura māhita, tuarua ki ngā tamariki, mm. uh, tuatoru ki taku ao, he aha te ao, uh, he whutupōro i te rāhoroi, uh, he, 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 he noho, he noho uh, tahi me ngā hoa i te pō rāhoroi, uh, ka hoki atu ki te mahi a te mane. Mm. Nō reira, i pērā rawa te āhua. Mm. E rawe, e rawe tērā wā. Uh, nō reira, e, e, e hari te mea tino, uh, koina te ara. Uh, engari, nōna hea kē mai te tupuranga o te ōhia ake, o te ngākau nui ki te reo? Hei kaupapa matua, hei kaupapa mātāmua, hei whāinga matua māu ki roto i te ao e huri āmiomio nei. Oh, uh, oh, i te kura, mm. i te kura tonu, uh, i te putanga mai, ko taku waimaria i noho nei au i Tāmaki, uh, i te whare wānanga o Waikato, uh, o Tāmaki, ko ngā hoa i reira, katoa e Old Boys. Hone Kaa, Anaru Paenga, um, Graham Smith, Charlie Timutimu, Old Boys katoa. Mm. I roto i te karapu kotahi, Abe, uh, uh, Alan Peters mātou, e, i, i noho tahi, i haere ki ngā haereerenga, i roto i ngā kapa haka, uh, katoa. So, i, i, i tērā wā, uh, nā runga i ngā āki o ngā Old Boys, ngā tuakana, e te ururo kei aku i te korero, oh, ok, uh, ko tuaki, ana, i tipu ake ai tērā, tērā āhuatanga. Um, E, e, nā runga i te āhuatanga o te whanaungatanga i tipu ake ai, kaua ki ēnei tāngata i, i, i wā rātou kotahi, engari ki ngā, tā, ki ngā wahine, ki ngā hoa, ki ngā tamoriki, ki ngā mokopuna, e pērā anō te āhuatanga o te here ki ngā, ki ērā whānau e nāia tonu nei. Mm. Uh, nō reira, um, wā wareware te e o te kōrero. No, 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 well, ko tētahi pātai nui kua rā ki taku hinengaro, kua roa keu e whakaaro iho ana, he aha koe i haere ai ki Tīpene? I te mea, i te rā wā, Ko ngā tino rangatira i te kura o Te Aute e kura ana. Ko te mate ki kare au i paku rongo mō Te Aute i tērā wā. Ne? Karekau. Nā wai koe i tono? Nā anō koe, nā anō tērā ara i whai? No. Tōku māmā. Ah. So i mate tōku pāpā i te wā i au e 10 tau te pakeke. Tōku māmā anake te mea whakatipu i au, i Rotorua. Uh, i, i whānau mai au i Tokoroa, uh, i whakawhiti atu ki te whenua o tōku māmā, tōku kuia. Uh, ka mutu te matenga o tōku pāpā, uh, ko tōku māmā i tōna kotahi. I reira Western Heights, engari kāre te paku mōhio he aha i, i whakaaro ake mō Tīpene, engari haere ki te tumuaki o te kura takawaenga, pātai ki te tumuaki, uh, ka tae, uh, ka tae e koe te āwhina i au mō ngā karahipi, i pērā. Um, so he widow's benefit, ah. nā, nā, uh, nā tērā uh, ngā utu o Tīpene i utu, ka mutu ngā karahipi, Education Foundation. Uh, engari, nā te ngākaunui o tōku māmā ki au, uh, ki te, te mātauranga e tika ana, i tono ahau ki Tīpene. Kāre au kite i a Tīpene i mua o tērā, mm. kāre au aro atu, mm. kāre au tae atu, kāre au i rongo mō Te Aute, kāre au i rongo mō tētahi atu wāhi. Ā, i, i noho mātou i roto i tō mātou papakāinga me te titiro ki te ao. I hea kei te papakāinga nei? E, i Ngongotā, i Waiteti. Mm. Mm. Nō reira, ā, ko tōku ao, ko tōku māmā. Ā, te nohonga atu ki tana taha, ā, ka mutu, yeah, nō reira nāna anō rā te whakatau kia haere ki Tīpene. So, haere ki taku tua, taku tuahine e noho nei i konei, ā, i heri atu i te rā, ā, ka tae atu ki Tīpene, ka waihotia ake au ki Tīpene. Ā, 5 tau i muri iho, ā, i eke ki ngā taumata ki roto o Tīpene me toku waimaria. Mm. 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 Nō hea tō pāpā? Nō Te Tai Tokerau, he wāhi tōna uh, ki roto uh, ki uh, Ngāti Kahu, uh, ka mutu he, he pānga nō ki roto o uh, Ngāti Te Ata, Ana, te, te, te hononga ki reira, nā runga i te āhuatanga o te ingoa o Te Ururoa. Mm. Uh, ka mutu, uh, ko tōku māmā, uh, nō roto o Ngāti Rangiwewehi, uh, nō, uh, ko, ko tō mātou kuia nō roto o Ngāti Huri ki Ngāti Raukawa. Waira, ana, koina nā, nā whāinga. Ah. Nō reira, ko te kaumātua rā i mate i roto i te rua tau nei, kuraina ki te aute. ko Tīmoti, ko Tīmoti e karanga Tuakana kia... Ko, ko te katoa o te whānau Flavell ka, te, ka taka mai ngā, ngā, pake, ngā tāne e toru, mm. uh, he tuakana he taina, mm. uh, ka mutu, ana, i toro, he, i hōrapa haere i te mata o te whenua. Uh, no, a, a, Tīpene, a, a Timoti, he, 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 he karanga, karangarua ki a. Uh, karangarua ki a koe. uh, I te mea, i tērā wā, i te wā o tō māmā me tō pāpā, uh, Ehara i te mea i tino tau ngā whakaaro o Te Arawa ki te mārena a tētahi wahine o Te Arawa ki tētahi tāne o Te Tai Tokerau. He aha rāua i piri ai? I runga anō i tērā, ea, me tō tāua mōhiohio ki ngā mahi a ngā tupuna i roto i ngā tau. I āhua pērā i te wā o ōku mātua. Ah. Kāore ngā kaumātua i tino pai ki tērā whakatau a taku māmā kia whai i te, te taha ki taku pāpā i Ngāpuhi. Yeah, um, oh, ka, ko ngā tamariki o tōku pāpā, Āhua 25 tau te pakeke ake i au. Oh. E tokorima wāna wahine. Oh. Ko tōku māmā te mea whakamutunga. Oh. Nō reira, ā, ā, ki te tau tōku pāpā tērā. Te tāku tōku a māmā, a, ka mutu ko, ko, ko tai, a, a, e rua, ko, te, ko tōku pāpā te mea tuarua. Nō reira, ā, he tamariki anō wāna. Nō reira, half brothers. Ko au, i tōku kotahi, oh. te pēpi ātaahua nei, ā, i puta ki te whai ao ki te ao mārama, i te wā i, ā, e āhua 40 pea te pakeke o tōku māmā. Ah. Engari, tōku pāpā, i ōna 60. Ah. Koina te rerekētanga. Nō reira, tērā pea he drop kick ahau i roto i tēnei ao. Kātahi te drop kick. Uh, engari, uh, i puta mai ki te whai ao ki te ao mārama, uh, ka mutu, uh, he aha, e, kia hoki rānō ki tō pātai, um, Ko tōku māmā i, i tino rata ia ki ētahi, i te noho tahi me, me ngā whanaunga, ki reira inu pia ai, me ētahi atu. E pērā anō ia ki, ki ōna tuakana katoa. Uh, e inu wehi ki te, e wehi ki, uh, me te kuia, anō hoki tō mātou kuia Te Ranginui, uh, te, kotai rau, 12 tōna pakeke te wā i mate ia. A, konei te mahi, i inu. A, me te katakata, me te ngahau, a, ka mutu, e pērā rō tōku māmā. A, ko tōku pāpā, he sly grogger e ai ki ngā kōrero ki roto o Mangakino, i te whai ngā tamariki i, te, i, ngā, i ngā mahi um, kēri, uh, kēri rua ah. me ki te mining, ah, ah. kaua ko te mining, hydro. Hydro. Oh. Hydro. So i tae atu ētahi ki Arapuni, uh, ki Karapiro, ah. i tae atu ki Mangakino. Ah, nā whai anō ka tae ki Mangakino. Ah, ah, i Mangakino, i tūtaki atu ki tōku māma ki Pea, ah, ka mutu, ah, nā wai, nā wai, i mārena, ah, ka puta te dropkick i konei e, e kōrerohi ake nei. Ah. Ka mutu i te wā e tamariki ana koe, e ora tonu ana wētahi i te rō kaumātua o Te Arawa i tērā taima, nē? Nō reira, piri pono koe ki ngā mahi o te marae, ērā mea katoa, me hari rānei koe e tō māmā ki ērā tūhaihui? Nō. Ko tētahi kōrero o tōku māmā, um, he, he kōrero i heke mai tō mātou koroua, a Heketoro, uh, haere ki te marae, tuku i te roimata, Kaua e noho i te marae, waiho te marae mō te manuhiri, me hoki ki te kāinga. Mm. Nō reira, uh, i au e tamariki ana, tōku māmā i noho ki te kāinga, whakapaipai i te kāinga, uh, ka mutu kāre ai tino haere ki te marae. He marae tata ki ngā raranui, mm -hmm. kei te rori tonu. Engari ki te awahou, uh, te, me ki te, te, ngā, te, uh, te tūrangawaewae o Ngāti Rangiwewehi, kāre tino haere atu, mm. me taku mataku ki tērā momo noho. Ne? Te mea, ko au ki tōku tahi i te kāinga, nei. E mataku nōku ki, ki ngā āhuatanga o te marae. Ka mutu i te putanga, i te haerenga ki Tīpene, ah, āhua pai ake, āhua ngāwari ake te hoki ki te kai, e hoki atu ki ngā tangihanga, i kite atu i ngā, i ngā whanaunga, Engari, nā runga i te mea i wehe te kāinga, kua āhua whawhati te āhuatanga o te whanaungatanga, mm. nā runga i te kore kite, mm. ērā momo mea katoa. E, en, me, me taku hanga āhua rerekē ki tērā o te kāinga, te mea ka haere au ki Tīpene. Mm. Kei te mōhio, oh, nā, kaore, kaore, kaore koe te mōhio, tō momo, a tō kura kāore i te tino mōhio. Engari, uh, te haerenga ki Tīpene, ah, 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 Ko rerekē tō ao, e rerekē tō hanga. Uh, nō reira, um, yeah, i pērā rawa te āhua. Um, waimaria, uh, taku haerenga ki Tīpene, i āhua ngāwari tonu taku noho atu. I te mea, ko tōku kuia, ko tōna reo anake ko te reo Māori. Ah. So, māua tahi i noho i te rūma kotahi, o moe ia ki tērā moe, ahau ki konei, mm. noho au i, i, i ōna moemoeā, reo Māori nei, i rongo au i ōna ngongoro, i ōna pātero, nei, katoa, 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 uh, ko, e, ka kōrero Māori mai ki au, me te, me te whakaaro, āe, i mārama au, engari kāre i tino kōrero, mm. tōku māmā kōrero Māori, tōku pāpā kāre i tino rongo i a ia e kōrero Māori ana. E, nā runga i te mea ko, ko āna tamariki katoa kāre paku reo Māori mm. i roto i tōna tērā whakatipuranga. Mm. Mm. Ko te kuia rā, ko te mea 112 tau nei te paku. Ah, ha pai, mm. ha pai. Wai mā ngā mea i tipene i te wā i a koe nā? Uh, a pakeke nei, a... Uh, ngā, ngā mea i tō, i tō rā tuatahi, ko mai mai ngā mea i reira i a koe. Ah, well, ko, ko Graham Smith, ko Te Waihoroi. Ah, kua mōhio nau ki ērā tangata. oh, um, Graham Smith, uh, a Charlie Timu Timu, ah. a Larry Parr, oh. Larry Parr, um, Jimmy Schuster. Oh, yes. James Schuster. Rātou katoa i te first 15 i hama i a Te Aute i tērā wā. Engari, um, so... No, e hā tō tau tuatahi? Te, te... 69. Oh, aia, aia. Yeah, third form. Oh, yeah. Anā, i kite atu e ēnei tangata ka whakaaro, oh. Anō he tino tangata, a, a, anō he tāne Māori nei, ne? E hara, e atua. Atua ke. E atua. Uh, e hari te mea ko te whutupōro, ko te cricket, ko te aha rānei. Mm. Um, me te ekenga ki ngā taumata ā-mātauranga. Mm. Nō reira, ā, ā, Kai reira tonu te, te huarahi. Engari ko te kōrero a Taiarahi a Black i te tangihanga o te Kīngi, e mea ana, tokorua anahe ngā mea e mōhiotia ana e ia i whakawhiwhia ki te kura tiwhikete i te wā i a ia i te kura, ko rāua ko Kīngi Tūheitia. Ko ngā mea pēnei me ngā ingoa e hakahuatia ake nei, kīhai i whiwhi i te kura tiwhikete. Wētahi ka haere ki te whare pāremata hei ko tāna koia i rorirori ai ngā mahi Me taku mōhio, pai tērā tangata i te kōrero, wētahi wana kōrero he teka. Ā, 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 ana. Whakautu koe i tō, te, te pātai e haramai ana. Ā, ehara, e, e, ērā te, koirā te āhuatanga o te kōrero ā-marae nei, nē. Mm. Engari, ā, e, i tae a Tīpene, a, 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 a Tūheitia, mm. a Te Taiarahia, a Hone, Hone, Hone I te wai a koe? Yeah, mātou katoa i te kura. Hone Harawira, oh, e, e maha. E maha. Mm. Wairangi, G, yeah, oh, Wairangi, arā noa atu, arā noa atu. Engari konei te, te mihi tonu, uh, ki ngā kura uh, ānoho e kōrerohia ake nei, nei. Mm. Mēnā ka āta tirohia te āhuatanga o te noho o ngā kaiārahi o roto i tēnei whenua, ā-iwi, ā-pākihi, ā-reo irirangi, he mea i puta mai ērā kura. Nō reira, ko te hunga e kī ana kāore take o ērā momo kura i ēnei rā, kāore te whakaae ki tērā. I te mea kei te kitea mai ai te, te puāwaitanga o te moemoeā i ōna, i ērā wā, kua eke ki ngā taumata kei te ārahi i ngā iwi katoa, a ngā kaupapa katoa i te motu. Me taku harikoakoa rā ake anō. Ka rā ake anō, taihoa ake nei. He aha koe i hou atu ai ki roto i te ao tōrangapū? I te mea he tangata pai koe. Nā pono. Koira te kōrero a te iwi, he tangata pai koe. He aha koe i tahuri atu ai ki te whai i tērā ao? Ā, i te pō, i te pō o te hīkoi nui, i mua o te hīkoi nei ki, ki Pōneke, te ekenga ki runga i te, te ātamira o te Whare Pāremata, i reira mā, mātou ko Keen, mm. ko Hone Harawira, uh, ko um, Kiriona, Dave Kiriona, he old boy anō hoki, i te whaka, kei te kōrae mō te āhua iwa karaka, i te pō. I reira ngā mea katoa, i reira mātou. I muri i te whakaeketanga atu ki runga i te whare... Ki, ki, i mua, i mua tonu i te pō. Tata, mm. I whaka, and whakahaere ana, i kōrero ana mō ngā whakahaere. Te tikanga ia ko au te MC o te, taua rangi, a, ko Ken i reira, ko Hone ki kō, ki kō, ki kō. Mātou katoa i whai wāhi ki roto i tērā kaupapa. A, i tērā wā, half past te iwa karaka, ka, ka kite atu i te rubber door, mm. nā wāhine e rua, ko Helen Lei tētahi, ko Tariana tērā, tētahi. Ka puta i te kua whakaaro ake. Ka aroha tērā ko ia. Ah. Ka aroha tērā ko ia i tōna kotahi. Ah, tika. I te mea i panaia, i te reipa, ko ia i tōna kotahi i te kawe, i ngā rau, hiahia o te ao Māori, ka eke ki runga i te whare pāremata, kātahi te ko ia. I mōhio au ki a ia mm. i mua i Pākaitore, mm. engari, uh, hoa, I reira i tupu ake ai te, te whakaaro mō te, mō te, mō tētahi rōpū Māori, tōrangapū Māori. Ka mutu, i mua o te hīkoi, i, i tū tētahi hui ki Whāingaroa. I reira, ko, ko Moana, ko taku moe, ko Sid, ko Hone. ko Annette, uh, ko Hau, ko Ken, mātou katoa i reira, and i rongo mō te kōrero a, a te pāpā a Whatarangi, he hiahia nō rātou ki te whakatū i tētahi mea. Engari ko mātou i te whakahaere i te hīkoi. Mm -hmm. Nō reira, i whakapā atu mātou ki a, ki a, ki a Whatarangi me te kī atu, tā, e koro, e pai tonu, engari me whai wāhi mātou ngā activists, ngā, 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 poro, ngā tāngata porotū ki roto i ngā whiriwhiringa, i kī mai, kei te pai, pai tonu, me hui tahi tātou. Nō reira, ko te hui tuatahi, i karangahia mō te Pāti Māori i tū ki Rotorua, mm. ki te Roro o te Rangi, mm. ana, i reira mātou ko tana tama, um, i tīmata mātou ki te āta wetewete te āhuatanga o tēnei mea o te Māori Party. Mm. Ana i reira Heta Hingston mā, mm. mātou katoa i, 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 i whakairo i te āhuatanga o ngā kaupapa whakahaere i roto o Te Arawa. Nō reira, ah, i, me kī, i taka noa atu au ki roto i ngā mahi. Ehara i te mea i whakaaro ake ka haere ki te whare pāremata, he, he whaiwhai noa ake i te aroha nui ki a Tariana, me te tautoko i a ia, me tērā ao e i kōrerohia e au i mua, ko tā mātou ko te, ko te whakaara ake i ngā nawe o te ao Māori yeah. ki te motu. Yeah. Ana, i tērā wā ko ngā hīkoi, ko ngā porotū, ko ngā nohonga i, i ētahi wāhi. Uh, nō reira, i, he wā tonu, tonu tērā o te porotū. Mm. Nō reira, i taka noa atu ki roto i tērā, ā, nā wai, nā wai, whakarite i roto o te Waiariki, um, o, o roto o Rotorua, o te Waiariki, ā, ka mutu, i whiua te ingoa ki roto i te pōtae, tae atu a, a Heta Hingston ki, ki tōna a tamāhine, ki taku hoa, a, me te kī atu, a, tō tangata, me, me haere ki te whare pāremata, me tana noho kawa ki te whakaaro, engari whakaaro, ā, mō te pikitia nui, Ok, nō reira whiu atu, ko Mānu Pō, ko Donna Hall, ko Hau, ko tētahi o ngā rangatahi o Tauranga Moana, ko āhua wareware au, mātou katoa i whiu anō atu, ā, ka mutu, ka puta au. Ā, ka mōhio koe ki te... te Me tō mōhio he utu o tērā tū whai mahi. Ka pā ki ngā tamariki, tamariki tonu anō, tamariki tērā wā, nē? Tamariki rawa, te pōtiki, ērā mea katoa. He utu anō hoki ka pā ki tō hoa, i te korenga ou i te kāinga, ērā momo āhua rā. Nō reira, he aha koe i āmene atu ai ki tērā tono? I runga anō i ērā karawhiwhiutanga mai, ka pā ki, ka tau ki runga i ētahi atu. Yeah. Um, nā runga i te kaupapa nui, te tirohanga nui. E, i te mea i pērā rawa mātou i Taranaki. Mm. E, ka tipu ake, e, ehara i te mea ko te kōhanga reo i tipu noa mai, mm. kāo, i, i tohe. Mm. Mātou i tonu tōtiti ki hei utu i ngā kaiako mm. i tērā wā. Nō reira, ko te, ko te tirohanga, nā runga i te mihi noho māua ko taku hoa i roto i ngā kaupapa nei, e, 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 e kore tae te, te karo, te tono. Mm. Nō reira, i whai atu i tērā ara, me te kore paku mōhio he aha te aha. Kore paku mōhio, mātou katoa i te taenga ki te whare pāremata, kāore paku mōhio kei hea o runga, kei hea o rangaro. Uh, e waimarie ana i a Helen, i te mea i reira ia hei āwhina i a mātou. Engari, uh, mātou katoa i haere i te pō, kore mōhio, e mea ko pēhea, te noho tahi, te kōrero tahi. Um, engari, uh, mea rawa ake, ka tae atu ki roto i te rūma kotahi, ōrite ana ngā whakaaro, rere pea, rerekē pea te, te ara e tika ana mō te katoa, engari kotahi tonu te kaupapa i whakaaetia e mātou katoa, e Pita, e Tariana, e Hōne, e Hau, um, e, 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 nā, nā mea katoa i tae atu hei, hei kanohi mō te Pāti Māori a Rāhui mā. Mm. E, uh, ko ngā candidates anō hoki, uh. e te kōrau mō Monty Ohia, uh, uh. Uh, uh, te tamāhine a Tuaiwa. Uh. Katoa mātou, e ōrite ngā whakaaro, he, he, he aha nei, he, he, he noho, he, He whakaaro, ehara i te mea whakaaro kino, ki, ki ngā mahi a te kāwanatanga. Yeah. He mamae. Mm. Nā, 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 nā mahi o te kāwanatanga. I kitea mai ai i te ātamira o te whare pāremata i te rā i tū te hīkoi nui. Me, me tō mōhiohio he, he hīkoi anō te haere ake a Taihoa. Na, kua hoki ake anō tātou ki tērā mahi. Yeah, yeah. I runga anō i ngā, i ngā mahi kino, kia whakamahia te koe, kia whakamahia te kupu i whakamahia koe. I ngā mahi kino a, a tēnei kawanatanga, a kaupapa here nei ērā momo āhuaranga katoa. Tērā ia te whakaaro ka, ka iri ake ki te hinengaro e mea ana, ai rāinei ka oti i te hikoi te haere ake nei, ko ngā hua i puta i te hikoi i whakahaeretia i te wā i a koe nā. I te mea ko taua āhua rānō, ātia tēnei ao, ā, e hia nei tau, tata 20 tau muri ake i te hīkoi whakahaeretia i tērā wā rā. Engari, mā taua hīkoi, mā te hīkoi haere ake nei, ka whai hua anō ki ō whakaaro. Kua hīkoi rānei tātou i runga anō i te mōhio e taea tātou te hīkoi i te mea kua mahia i roto i ngā tau? Koia pea, i te mea, ehara i te mea ko, arā anō nā momo whakautu a te ao Māori ki ngā karawhiu o te, pā, o te kāwanatanga, o ngā kāwanatanga e hia kē nei. Ko te noho whenua, ko te whakairi i te haki, ah. ko te waiata i te, te waiata o Aotearoa, mm. Ah, ko te kōhanga reo, ah, ko te noho whenua, ko te, uh, ko te tono i ngā kōrero ki te United Nations, mm. ko te tono i tētahi kōrero ki te Kuini o Ingarangi, Kīngi rānei, ko te haere ki ngā kōti o te ao, ki te haere ki te kōti o tēnei whenua, mm. ko te tohe, ko te pakanga, i tū ki Ruapekapeka, i tū ki mm. Ōrākau, ēnei mea katoa, ah, ko te hīkoi o tērā wā, he paku wāhanga o roto i ēnei kōrero katoa. Nō reira, ko te hīkoi e haramai nei, kei roto i te āhuatanga o ēnei mea katoa. Koinei te mutunga mai, karekau. Mm. Kore. Anei, i te mea koinei te hītori o te whenua nei. No. Ko tā tātou he tohe i te ao, i te pō. Koinei tāku ki, ngā, ki ētahi. Ko tā tātou ko te tohe. Eh, ko tāku ki ngā tamariki o ēnei whakatipuranga o te kōhanga reo o te kura kaupapa Māori, ko te kī atu, kaua e pōhēhē he taka noa mai ēnei kaupapa i, i, i te rangi. Kāo, i puta mai i te tohe, i haere ki te, ki te kōti. Mm. Ērei mea katoa, he tohe tā tātou ao. Mm. Nō reira, he, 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 konei tā tātou e kī ana, gee, me, me titiro ki te Tiriti o Waitangi, kei reira te ara. Ko te, ko te mea tuatoru o te Tiriti o Waitangi e mea ana, ah, kia mm. ōrite, te noho tahi. Mm. Engari, me whai wāhi te ao Māori ki tōna ake tino rangatiratanga, ki te kawe i, i tāna e pīrangi ana. Ka mutu he wāhi ki a koe anō hoki. Mm. Engari, auare ake, kāre anō tātou kia kite i te, kia eke ki tērā taumata. Ko tētahi rerekētanga nui i tēnei wā, tērā i te wā i a koutou i te Pāti Māori rā, ko te Pāti Māori i whai wāhi atu, whai muri i te hīkoi, ko te Pāti Māori i whai wāhi atu ki te kāwanatanga, 2008. I āianei ko te kāwanatanga me wana hoa haere, ehara i te mea he Pāti Māori i reira. Koirā te, te, te korenga nui whakaharahara ki ō whakaaro, kāore anō Ātia he Māori kei roto i ngā rōpū kāwanatanga nei, erangi ehara i te mea he kaupapa Māori te karawhiu. Mm. Koira te korenga nui whakaharahara ki ō whakaaro. Yeah, well, ko, yeah, arā nō nā kōrero. Mēnā kei roto i tētahi rōpū matua nei, ko tāu, ko te whai, ko tā rātou e pīrangi ana. Yeah. Kāore i kō atu, kāore i kō mai. Mēnā kāore taea e koe te noho ki reira, me puta i te kuaha. Tērā, tērā. Ka rua, kāore anō tātou kia mārama ki te āhuatanga o te noho i te whare pāremata. Nē? Te wā i au, mātou, a Tariana, a, a Matua Whatarangi, ko tāna ki a mātou, ko tā koutou i te whare pāremata, ko te whiwhi i ngā painga mō te ao Māori. Ahakoa paku nei, me whiwhi i ngā painga. He wāhi ki te tohe, me tohe. He wāhi ki te kōrero, me kōrero. He wāhi ki te noho tahi, me noho tahi. Koina tāna. Nō reira, i, i pērā rawa tā mātou noho. Ahakoa i mōhio tonu a, a, a John Key, a Bill English, tūturu o mātou ngākau Māori nei, i mōhio tonu rātou ki tērā. Engari, nā runga i te āhuatanga o te whanaungatanga i tipu, i whiwhi ētahi painga mō te ao Māori i tērā wā. Mm. Uh, mai i a Pita, mai i a Tarena, ah, ko te whānau ora tērā. Mm. Tētahi o ngā kaupapa nui. Nō reira, ki te kore koe e noho hei hoa haere mō te kāwanatanga, ko tāu, ko te whiuwhiu noa ake i ngā kōhatu. Ki te Me te tuku i te hoiho ka rangirangi ki o maki he ara ini. Ehara, ehara. Yeah. Nō reira, koinei te uauatanga o tēnei wā. Uh, ko te noho a te Pāti Māori ki te koraha, he rawe, he rawe te tohe. Me tohe ka tika, e hia kē nei nā take kei runga i te, kei runga i te tēpu. Engari mena ka pātaia te pātai, kei he te paenga, mm. ah, oh, kei reira tētahi raru raru. Mm. Reira, tērā pea kei, ka kitea mai ai naia tonu nei te ao Māori, e, e tika ana kia noho tahi. I te mea i te wā i a mātou, i, i te wā te mātou ki te whakariterite i ngā mahi katoa, he wāhi ki a Pita rāua ko Tariana, ko tā rātou ko te whiwhi i ngā painga, mm. ā minita, ā hoa haere ki te kāwanatanga. Ko tā māua ko Hōne, tā māua, mā, mātou ko, ko ngā mea a, a, a Rāhui mā, a Mārama, he tohe, mm. he whiu, he, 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 he wero i te kāwanatanga, he, he, he whakahē i ngā kaupapa, i te mea ko ngā, ko ngā hoa haere i mārama. Mm. Te Pāti Māori, ka pērā. Mm. Pērā nō tā rātou hanga. Mm. Engari a Tariana rāua ko Pita, oh, kei te whiwhi ngā painga. Mm. Koinei te momo noho. Pirihimana pai, pirihimana kino. Ehara, a kore te kōrero. Kore te kōrero. Nā, tērā tētahi wā, i hure atu koe hei pirihimana kino ki tētahi pirihimana pai. Nā, ka noho minita mai koe. E, e, he aha ngā, ngā here o te mahi hei minita ki roto ki, i tētahi kāwanatanga? I te mea, I kī mai koe he tangata porotū koe. Nā reira, o roto o tō ngākau Māori te e ohia ake kia, kia porotū i te, wa, i te ao i te pō, engari he minita koe, nō reira kua herea rānei koe. Uh, ka, uh, Archie Aturanga ka tohe tonu koe, he aha raine, he pēhea te āhuaranga o te mahi hei minita? E, e pērā, nā runga i te āhuatanga o te whanaungatanga ki te hoariri. Mm. Nā, uh, hei āwhina, hei whaiwhai haere te āhuatanga o te kōrero a, a te Kāwana Tianara. Ne? Uh, I reira tētahi kaupapa i, i whakaarahi ake e te, i te Nāhinara. Ko tāna ko te pīrangi kia rāhuitia katoatia uh, te rangitāhuahua. Ah, Kermit ah, ah, ah. Nā, i puta tērā kōrero. Tā mai a Ken me ki au me te kia te hoa. Te tikanga he, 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 he wāhi Māori tonu tērā, kei te, kei kua taka mai ki raro i te ture, nō reira kua rāhuitia, ka taea e te ao Māori te whiwhi ngā painga i reira, ahakoa, ah, kei, te, kei, kei waenganui tonu i te, i te moana, yeah. kei reira tonu tētahi whiwhinga a mana nei ki runga i tērā wāhi. A kī mai John Key, a, kei te pai, kawe āwangawanga, Ā, ka, ka rāhuitia mō te ao katoa, he um, marine reserve. Marine sanctuary, ah, is, a world sanctuary. Yeah. Ā, i, i puta tērā kō, ka tae mai Ken ki au. Kātahi ka haere au ki te, tētahi hui, uh, ki te taha o Bill English rāua ko John Key, i kī atu au ki te Premier. E te Premier, anei te kōrero, uh, ka puta au i taku nohonga hai minita, uh, ki te whai koe i tēnei kaupapa. He rite ki tērā o ngā kaupapa o te takutai moana. Mēnā ka, ka pērā tonu koutou i tēnei pānga whenua, he pērā tonu te āhuatanga i te wā o te takutai moana. Nō reira, ka tukuna katoa ngā, ngā minitatanga ka waihotia ake. Ka hoki au ki taku poari ki te kōrero i tēnei take āpōpō. Ko tāku inoi ki a koe, Kawe pērā, waiho. Kei te pai, kei te pai. Ah, kāre tētahi tangata haere ki reira, ko te, ko te hunga pōrangi noa ake. Ka, eh, hei aha tērā. Hei aha tērā. Ha. Ko te, ko te kaupapa nui, ko te, ko te wāhi tonu, kua rāhuitia. Mm. Nō reira, ki te ao Māori, kei raro i te ture. Mm. Nō reira, ah, i te ata whai mai, i hui tahi māua ko Bill English, uh, ka mutu tanu wā māua kōrero mō te pūtea, ka kī atu Bill, me pono taku kōrero, ka puta au ki te kore e, e whakamutua tēnei āhuatanga. Ko te, uh, ko te uh, hāwhepai te poutūtanga tērā, uh, ka mea rawa ake, uh, ka, ka tae atu ki te hāwhepai te tahi, uh, ka tahi ka whakatika au i taku pēke ki te haere ki te whare pāremata, ah, ka tangi te waea. Uh, tēnā koe Te Ururoa, this is John Key, uh, just letting you know, uh, kua whakakorengia tērā kaupapa. Mm. So just so you know you can get your comms. Thank you Prime Minister. Mm. No? Mm. He mea nui tērā, i te mea i rongo ia i te tikanga o te kōrero, kia te kei te pai, we'll, we'll, we'll put it on next some other time. Nō reira, koinei te āhuatanga o te tōrangapū. Ah. Engari kia mōhio mai te ao Māori, i pērā rawa te tere. Ah. Ah. Kotahi haora, takahuri katoa a te āhuatanga. Ka mutu, me mōhio mō te mana o te Pirimia, me tana kī atu, anei te ara, koinei te ara. Ah. Kāore i kō atu, kāore i kō mai. Mahara anō ki tērā taonga, te mea i Ngāi Tahu ahau e mahi ana. Nā, i taku mahara i te hōhipere a Tā Tipene O'Regan i tērā wā. Ka pā te rongo ki a ia, tahi tō hoa ka puta i te hōhipere, mea rawa ake, i te kimi haere mātou i a ia i te hōhipere, i Pōneke tō hoa i tētahi hui pāpāho. I koia Tā Mark mā, i koia Kahurangi Iritana mā rā, tētahi huinga pānui pāpāho e mea ana, mea nei te tikanga, mea nei ngā kōrero, ērā momo āhuaranga katoa. Nō reira, mui te, mea nui tērā, i te muri, i, i, i muri a koe ko te iwi Māori e tautoko ana, ne? I tērā atu a au. E haere te mea i tino mārama, taku mōhio, kāore te nuinga i mārama ki te tikanga o tērā mahi. I te mea he, he mea uh, kei tētahi taumata o te, o te mahi tōrangapū. Um, nō reira, e, e āhua, ah, I tau mai te kaupapa, i rere te kaupapa, i mutu te kaupapa, i mate te kaupapa. Mm. Nō reira, i pērā rawa te tere, eh, engari ko te mea pai ko te harikoa Ken Mea ki tērā kōrero. Nāna anō au i akiaki, engari i tika ana te kia pērā, i te mea hoa tata māua. Yeah. Engari i pērā rawa te, te tere o te, o te tōrangapū. Nō reira, kei te hoki au ki te āhuatanga o tēnei mea o te whanaungatanga. Mm. I pērā anō hoki au ki tētahi atu pere mō te, mō te petipeti, mm. ngā mīhini. Private Members Bill, i mōhio tonu au, ka kore rawa a te Nāhinara i whakaae mai ki taku pire, i te mea, ko tāku, ko te whakakore i ērā mea ki roto i ngā hāpori. Ā, i kōrero au ki te Minita i tērā wā, a waimaria, nā runga i te āhuatanga o te noho tahi me te Nāhinara, i eke, e, ehara i te mea, me ngā āhuatanga katoa i wawatatia mai, engari i, i pāhi ētahi wāhanga e mea ana, ā, ko, me, me rāhuitia nā ā, mīhini ki tētahi wāhi. Nē. Ah. Nō reira, ko te pūtake o taku kōrero ko te whanaungatanga, ki te kore e pērā, ka noho hei hoariri. Mēnā ka noho hei hoariri, ka kore koe whiwhi i tētahi paku aha. Ka noho koe me tō tohe. Ko, tō, ko te toha hei, hei, hei hoa haere. E. Um, um, ka mutu, i, i ērā wā, e whakaaro iho ana koe he timatanga noa iho nei tēnei, he wā anō tōna a ngā tau e haere ake nei, ka eke ki tāu i āta hiahia ai? A koina te tikanga. So i te ekenga hei minita, he rawe te noho hei minita, he, he hōnore nui ke noho hei, hei minita mo te, te āhutanga o te ao Māori. I whaiwhai haere ngā tapuwae o, i, i kaha nei au ki te, whaka, ki te hoki atu ki a, ki a Tā Apirana, ki a Parekura, ki ngā minita i tū hei kanohi mo te ao Māori. I tohu anō ki, ki a Pita. Ki a Pita, yeah, yeah. Ai, rātou katoa. He mea nui ki te whaiwhai haere wā rātou tapuwae. Nō reira, um, yeah, ka, I, i taku ekenga hei minita, e, e, e ono tau au e tatari ana, nā ka eke ki reira me te kī atu ki au anō, toru tau noa iho, ko wai ka mōhio, e mori iho i tēnei, me whakapau i te kaha mō te toru tau, kia eke ngā kaupapa e ki te taumata e tika ana. Nō reira, koinei, koinei te take āhua o, i pā mai te pāpouri nui nei e, i taku putanga i taku, yeah. uh, te wā i puta au i te whare pāremata, i te mea i reira tonu te āhuatanga o te hiahia. E, engari, ehara i te mea i a koe te hē. Ki te au i tērā tangi, i tērā, i tērā pāpōuri. I whakaaro iho koe kāhore koe i hihiatia tō iwi, koirā i tino pāpōuri ai? Kāhore rānei te iwi mōhio ki ngā mahi mahia, he aha rainei? E tika ana tērā, ērā kōrero katoa i whakaaro, ha, i whakapau kaha mātou. Māua, ko taku, ko taku hoa mārama, mō koutou te painga. Mm. Engari, ha, i ahatia, he aha tā mātou hē, i pērā rawa te wairua, nē. Nā runga i te pāpouri, i, i pērā rawa te putanga. Um, me te whakaaro, ā, ka hoki atu kia whakatutuki ngā kaupapa, ngā tau e toru kei moe te anō. Engari auare ake, kāore i pērā. Nō reira, i kawe tērā taumahatanga, e, e tika ana tāu i pērā, noho kawa au ki te ao, ā, i, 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 i eke atu au ki te korokoro o te parata, i āhua taumaha i tērā wā. Mm, e, i, i, i pā mai te, oh, te riri, te aroha, uh, ērā mea katoa i tau mai i te wā kotahi. I whai whakaaro rainei koe kia, kia hoki ake? Kia tuku anō i tō ingoa ki roto i te pōtae, ko te kōrero rānei a tō hoa e mea ana kua nui tēnā? Nā, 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 māua tahi kua, kua eke ki te ki, eh, kua rahi. Kua, kua, te, 12 tau au i te whare pāremata. Mm. 12 E roa rawa tērā, nē? E ora, awa, e pēnei tāu e kī nā. Waku tamariki tupu ake me te kore pāpā, mm. waimarie ana i taku hoa, uh, uh, kare au tino kite i a rātou i ētahi wā e tipu ana, ka hoki ki te kāinga ko Pakarū te hamuti, mm. uh, kua, kua hemo, kua hiamoe, ā, me rawa ake ka oho, ka haere ki tētahi hui. Koinei te ao o te whare pāremata. E, mena he minita, oh, e, e kinu ake i tērā. Kei te motu whānui koe e haere ana, ne? Yeah, yeah, yeah. So, uh, yeah, kua ea tērā wāhi. Kua ea, uh, ko, ko waihotia ake. Engari ko au tēnei whakaaro ake ana, um, me pē e tae ai, e tātai te whai, whai reo i te taha o tētahi kāwanatanga kia whakamāmā i te āhuatanga o tā rātou rautaki. Mm. Kei reira tonu te āwangawanga nui. I te mea... Nō reira me pēhea e tika ai? Kia whakaaro. Kia nōku ake tēnei whakaaro, kia whai tētahi rōpū Āe, kaha whai, uh, uh, whakairi i te Tiriti o Waitangi hei tāhuhu kōrero, engari me ā, me, um, me ngāwari te noho. Whakaara ake te kaupapa, whakaara ake ngā take, ngā nawe, engari me whai wāhi kia kite mai tētahi rongoā. Mm. Ki te kore, ka, ka noho tonu ērā take ha, hei, hei, hei pikitia i te pakitara. Mm. Mō ake nei, mm. ki te kore tātou e, e titiro ki tētahi atu huarahi, e, ka pēhea hoki, ko tā tātou he tohe, he tohe, he tohe. I te mea, ko aku, aku mahara ki ngā kaupapa pēnei me te kotahitanga, pēnei me te Whare Pāremata Māori i, whaka, i whakaarohia i ngā tau 90 o tērā atu rautau. Ā, me ngā kaupapa whakakotahitanga, arā, ko ngā hui ā-motu me ngā hui kotahitanga e kōrerohia ake nei, ko te Kīngi tērā nāna anō te kotahitanga tākiri ake ērā mea katoa. He tauira rānei kua kite e koe i roto i te ao, i roto i ngā tau rānei kua pahure, e whakamahere ana pea, hei tūāpapa pea mō tētahi kaupapa whakatutuki i tāu e kōrero nā? Me āta noho rānei tātou ki te āta whakaaro me aha? Kei reira tonu te tauira, nāu anō te kōrero i runga i te, te marae o, o, o Waitangi. Mēnā ka, ka, ka whakatinana tātou i te, te oati o te, o te Tiriti o Waitangi, te hōhunutanga o te kōrero i tērā wā, koira te ara. Mm. Koira te ara. Mm. E, e, ko, i au e whakaako ana i te āhuatanga o te Tiriti o Waitangi, anei te pātai ki ngā tauira. I tērā wā o te hainatanga mai o te Tiriti o Waitangi, e ai ki ngā tatauranga, uh, i tōna itinga, 70 mano Māori, i tōna rahinga, 120 mano Māori, uh, ki tērā taha o te taiapa, 2,000. Ko wai te pōrangi e mea ana ka whakaae te rahinga ki te tuku i tōna katoa ki te iti. Mm. Karekau, ka tō ngā rōpū ka whakahaere e ia, ka whakaaro, ah, i tika ana. Engari, anei tō tātou ao. Nō reira, kia hoki rā anō ki tō pātai, kāore anō au kia kite i tētahi tauira, i te mea ka tō te ao, ko te hunga me kī te tangata whenua, te iwi taketake kei te pēhia rawatia e te āhuatanga o te, o te mana o tētahi rūnanga pāremata he aha rānei. Ko tāku ki a koe, e, ko tāu i whakatakoto ai te, te, i, te, i te rūnanga ki mua i te aro o te kāwanatanga i, i Waitangi, i tēnei Waitangi ko hipa i tēnei tau, Ko koe tērā i whakatakoto i te āhuatanga o te oati, o, o, o tūpuna, ki mua i te ara o te Pirimia, mēnā ka, ka taea e tātou te whakatinana i tērā kōrero, koira te ara. Engari, ko te mate kei, kei te kōhatu ngā whakaaro o te nuinga, ara, o ngā hunga e pōti i tēnei wā, ka mutu ko arā anō ētahi e kōrorirori ana ai te kōhua. Koinei te aroha nui, i te mea, ko, ko, kua whakataurekahia tātou e ngā tōrangapū. Ko tātou, te, ko, ko tātou te pōro e panapana haerehia ana e ngā, e ngā tōrangapū ka tae ki te wā o te pōti. Mm. I te mea karekau ā tātou whakautu. Mm. Ne? Reira, koina te ara, koina te ara. Me, me tuku mihi atu ki tō hoa. I te mea, taku mahara i whakapōtaetia tō hoa i te mutunga o tērā tau, nē, mei tākuta ki tana tohu kairangi i te Whare Wānanga o Ōtākou. Me āta whakamihia atu ki tō hoa i tana aroha nui ki a koe. I te mea i whānakohia e koe ko tana whatitiri, e hia marama, āhua rima marama noa iho nei i muri ake, ka whakatauhia e Te Whare Wānanga o Waikato kia whakawhiwhia koe ki tētahi tohu hōnore hei tākuta. Me taku whakaaro e titiro ki te tangata nei, kāore i tuku he tau kotahi noa iho nei ki tana hoa kia tīramaramahia a ia, kia kōrakorako mai ia hei whetū i te rangi, kātahi ka whānoko koe i tana whaititiri. Tika. Tika. No, e tika ana kia whakawhiwhia koe ki tērā tohu. Ki tērā tohu. Ka whakarongo koe ki te kōrero i oti a koe ki tō, ki tō marae. I tērā rā, ka rongo au i tētahi kōrero e mea ana, e arā noa atu ngā mahi ka mahia e tēnei tangata i roto i ngā tau. Atia kua whakawhiwhia ki tana tohu. Tērā te pōhē ka whakawhiwhi te tangata ki tētahi tohu hōnore tākuta nei, he tohu tērā, tēnā koe i ō mahi, kua nui te wāhanga ki a koe. Kāore au i rongo i te wairua o tērā whakaaro ki roto i tō hinengaro me, me ngā kōrero i whakapuaki nei koe i tērā rā. Nō reira, he, ngā, he aha ngā mahi ka tākina ake e koe i roto i ngā tau nei? Um, e, i, te, i te mutunga mai roto i te whare pāremata, e, i whakaaro ake, ah, kāti kua rahi. Waiho tērā ao ki a ia, me hoki whakamuri, me hoki ki te kāuta, me noho i whakamuri ki te āwhina i taku iwi. Tō iwi. Uh, nō reira, i pērā rawa au. Um, I reira tonu ērā uh, kare ā-roto o te whakamā, o te, o te riri, nō reira i, i pērā rawa au, i huna. Uh, ka mutu, ko, te, ko taku oranga, ko te tūranga i, i mea te whare wānanga, ko te wānanga o Aotearoa, mm. koira taku oranga, i te mea i whai wāhi au ki te noho pokoiwi, ki te pokoiwi, ki ngā. mea Māori i roto i tērā wāhi. Mahi Māori, kaupapa Māori. Ehara, ā, koinei te ao, ko, he rawe tērā tūranga ki au. I rite ki te tūranga i Tīpene, mm. ahakoa ngā kūrakuraku, mm. engari i pērā rawa te, te, te āhuatanga ki, ki um, te wānanga o Aotearoa. I, e, kei reira tonu taku ngākau. E, kei reira tonu taku, taku ngākau. Engari, ā, uh, i puta. Uh, ka mutu kei te whai, kei te whakaako au i ētahi uh, ā Pākehā, mm. engari uh, ko tū tētahi pākihi, ehara i te mea pākihi, e, e noho tahi māu ko, ko tētahi o te kāinga, Hone, te hurihanga, uh, Hone Hurihanganui, mm. māua tahi kei te whakaako, uh, kei te whakahaere i ētahi kaupapa decolonisation mm. ki waenganui te iwi Māori nānei. Uh, kei te, kei te pīrangi mātou ki te whakapau i te werawera mō te painga o te ao Māori, ki te whakamārama, ki te kōrero i ēnei take, mō te Tiriti o Waitangi, mō te noho, noho tai o te ao Pākehā me te ao Māori. Mm. Uh, nō reira, ko whai wāhi māua ki tērā, e pai ki au, pai ki au, engari um, nā rongi tēnei māuiui ko āta noho whakamori me te titiro ki te ao, uh, me whai wāhi ki ngā tamariki, me whai wāhi ki ngā mokopuna, yeah. Me whai wāhi. Toko ia wa korua mokopuna i ai nei? Uh, toko waru. Ah. Mm, mm. E, ko tino tupu te pā. Oh, ko ngā whāngai anō hoki, engari, ah. uh, ko ngā mea toto, ah, toko ono. Uh, nō reira, he, he, he rawe te noho tahi me, me te whānau, kia kitea mai ai e rātou e, e puāwai ana, ki āwhina ki roto i ngā, take, i ngā take iwi, i ngā poari iwi, uh, ka mutu, ah, ko te whaiwhai haere ko tāku e pīrangi nā, uh, ko te paikara, uh, ērā mea katoa kia, kia pakari tonu te tinana. Nō reira, mm. ah, he, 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 he rawe te noho, ka mutu te, te haerenga mai ki konei. Engari kia hei whakatika i tētahi kōrero, uh, ka mutu ko te, i, i, i tukuna mai ai i, i te reta e Te Whare Wānanga o Waikato uh, i te tau o te COVID, Uh, ah. Me taku kī atu, e, kao, ehara tēnei te wā pai, ah. uh, waiho, kia whakanuia taku wahine, kia mutu te wāhi ki a ia, ā, kātahi, ā, ka whai atu i tana, e, e, i a ia, hei whakanui i a ia. Nō reira, ā, ā, i pērā rawa te āhua. E, kāre i whakaae, e, e, me te, me, me te mōhio, arā anō nā rangatira i mua i au, ko tā te Timu Te Heuheu, ko tā Harawira, ko rāua i mua i au. Mm. Nō reira, kia, me waiho, kia, me waiho rāua i te tuatahi. Uh, me, me taku ohorere, uh, me te whakamā uh, i te āhuatanga o te whiwhinga o te tākutatanga i te mea ki te tiro au ki te rārangi ingoa, yeah. me te whakaaro, oh, pai kare, ah, taku ingoa, kei waenganui tēnei kāhui, i kite au i te wā o te kura, a ēnei koroua, ēnei tangata ah. o te ao Māori, me taku whakamā, oh, wow, kua eke au ki tērā, ah. tērā kāhui, eh, kāre, kāre au whakaae atu. Koe ki ērā tūranga a pāranga. Kāre au ki, e nā, ka, ko ngā, oh, ko ngā, ko ngā kuia, ko ngā koroua, e inā kē te, te, te mana o ērā hunga. Nō reira, konei au e kī, eh, kāre au te, te, E, e rongo ana au i te wairua tērā kōrero, engari ko koe te minita, nāu anō a Te Mātāwai i ara ake. Ā, ā, ehara. Nō reira, kei noho koe ka maha, ka wareware ki tērā tū whai āhuaranga. Arā noa atu ngā hua o ngā mahi kua oti a koe. Ā, ehara i te mea hei minita nahenahe. Tēnā koe, tēnā. Mahara i tētahi kōrero, nāu te kōrero i tētahi, te tikanga he taukumekume. Engari ehara i te mea i taupatupatu rawa te hanga. He kōrero mō te reo Māori i tū ki te papa. Uh, 2000 te takiwa o te tau 2000 ka wharehuia rawa ko te waihoro i ngā kaiwhakaue i te waka kōrero. Ka mutu i oti a koe tētahi kōrero e pā ana ki a Huirangi. Right. E ai ki te kōrero, e te kōrero. Oh, tērā tētahi wā, i karanga koutou, oh, ko te hīkoi koutou, ko te hīkoi koutou ki Taranaki, ka tau koutou ki tētahi marae, ka puta te kōrero, te rā āpōpō ka tino heke te ua, ka tata marangai ka āwhā. Nō reira, me aha rā. Ko te kōrero a Te Huirangi e mea ana, ko ētehi ka rongo i te aroha nui o tā Wiri Mātea, ko ētahi atu ka mākū. Yeah. Ao ake i te ata, ka tino mārohirohi koutou, ka puta koutou i te wā ake, kātahi koutou ka kite e Huirangi kei runga i tētahi motokā e mihi atu ana ki Ka taka i ara ake i au tērā kōrero, i te mea, i reira, i te tau 2000, ka kite au i tō aroha nui ki tō tātou reo. Tēnā koe. Nō reira, koe ahau e mea nei, kaua koe e wareware ki ērā mahi nui o tia koe. Arā, ko Te Mātāwai, te tiro ki Te Mātāwai āianei, oh, kua kaha, kua pakari, kua tū. Ki ētahi, he pai kē atu ko Te Mātāwai hei whakahaere, hei poari mātāmua mea mō ngā kaupapa reo Māori nei, pēnei i a Whakaata Māori, pēnei i a Te Māngai Pāho, me Raukotahi, Rikariraru i te maru o te, o Te Mātāwai. He pērā rawa te whai mana nui ki, ki te ao Māori i āianei. Um, yeah, engari ko, kei te, kāore, kāore anō ke, kāore i tino eke ki te taumata i wawatatia mai i tērā wā. He aha te taumata i wawatatia? Well, ko Te Mātāwai kei te pai. Ko te whare, ko te whare o, te, te whare kōrero, ko. Ko te tikanga e ka whai wāhi te kāwanatanga ki te noho tahi hei hoa haere ki te tuku i ōna, ōna rawa ki a ia anō, ki te whakapakari ake i te reo ki roto i ngā tari. Ha! Nō nā tata nei kua puta te korero a ngā minita, ā, whaka, whakakorengia tērā, whakakorengia tērā. Me ingoa Pākehā nā he nā he wena. Ērā momo kōrero katoa. Ka mutu, kāore ngā minita i te noho i te tēpu kotahi. Te whare i hangaia, i whakaritea mai ai te whare huia. Nāna te, te, te pikitia, nāna te, te whare i hanga. Nō reira, āe, he pai tonu tātou, ko te taha o te ao Māori, engari ko te taha ki te kāwanatanga, he ngoikore, he koretake. Ehara i te mea nō nāia tonu nei, engari, ā, nō nā tau kua hipa, ā, me, me te whakaaro, ā, ia, aha nei, ia toru marama pea ka hui tahi nā kaikōrero o te kāwanatanga, nā minita me, me Te Mātāwai ki reira wetewete ai i ngā huarahi hei whakaara ake i te reo Māori. Engari kāre, kāre noatia kia tino kite i tērā āhuatanga. Ā, ko ngā tohu ki runga i ngā, tiri, i, i ngā tiriti, he kaupapa, ā, he aha nei, he, he kaupapa i whakaarahia ake i ngā tau kua hipa, He māmā noa iho. He aha te uauatanga? Engari, nā te kore noho tahi ki te tēpu kotahi ki reira wetewete ai ērā momo take, e kore tātou e kite i tērā, tērā āhuatanga. Āe, e runga i te wairua o tērā kōrero, engari o roto i au tētahi whakapono e mea ana e pēnei me te tai, te ai timu tai pari, ā, ā, kua hanga, kua hanga timu te tai ki ēnei rā nei, nē? Engari he wā anō, whakapono anō he wā anō ka pari mai, ka pari anō te tai. Kei wareware atu. Koe, kāre koe i te tino whakapono ki tērā ah, kōrero te anga nei. Kone te tūmanako engari, ko te mate kē, kei roto i te kāwanatanga te mana whakahaere o ērā mea katoa ā-ture. E, e pēnei nā tūru Māori. Ka taea te kāwanatanga te whakakore i ērā. Ne? Mēnā kei a ia ngā, te kaute. E pērā anō te āhuatanga ngā kaupapa katoa. E kōrerohia ake nei, te Tiriti o Waitangi, ērā nā rārangi kōrero mō te Tiriti o Waitangi e kua roa e tohea ana, Ko au ko ia. Nā runga i te mana, he hari te mea mana, engari nā runga i te kaute, te kaute o ngā mea kei roto i te whare pāremata. Nō reira, he pai tonu ōna nei, kei te rongo ake i tō, te wairua o tō kōrero, engari kei wareware tērā āhuatanga. Ā, he, he, ko, mena ka, ka hē te āhuatanga o te kāwanatanga, ā, kei a ia te, mena kei a ia te mana, ka taea te ūkui i ngā painga kua whiwhi i ngā, e hia, i ngā tau e hia kē nei. Take hanga harikoa anau i tēnei wā, i te mea e rongo anau i te kaha o tō reo. E ngana tonu ana hoki kia whawhai. Tērā wairua pore, porotū e kore taea te, te kōwetoweto ki taku titiro. Ko roto tonu i a koe te rāhi kōwhitawhita. E, o, ko te hē anō te hē. Hai, hai. Ko te hē tonu te hē. Nō reira, konei te take ka, ka kitea mai te hē. E, ka pēhea taea e tētahi te pērā ki taku iwi. Kāore te tika. Nō reira, konei te, te pūtake mai. I, i pērā rawa te āhuatanga i ngā tau i e hē kē nei. Mai, mai. Ka kitea mai e te hē. Nō reira, um, yeah, me tohe, me tohe. Uh, engari me whai wāhi ki te noho ki te tēpu. Um, konei te mahi i tēnei, tā mātou ko Hone mahi he, he whakatupu uh, i te māramatanga o ngā mea Māori mai, Pākehā mai, uh, ki roto i te āhuatanga o tā tātou noho i tēnei whenua o Aotearoa. Uh, ko te nuinga, noho kore, kore kūare, noho kūare nei ki te āhuatanga o te noho i tēnei whenua. Mm. Kore paku mōhio mō te hītori, um, Māori mai, Pākehā mai. Nō reira, ko tā mātou, ko te māua, ko tā māua, ko te whakaako i ēnei āhuatanga. Uh, mā te whakaako, Te tūmanako e ai ki ngā kōrero ka mārama. Karatūruro tēnā koe. Ko whakatakata kia kaha tēnei e kī atu ana Constantine. Kia, kia, kia piki tonu te ora. Tēnā koe, tēnā koe. Te ora ki a koe. Me ngā manaakitanga o te manu tāwhiorangi rāua ko te nui mō te huia ki a koe, kia korua katoa, kia korua tamariki mokopuna. Ka nui te mihi. Tēnā koe, e pai tonu tā tāua kōrero e hoa, me ngā manaakitanga ki runga i a koe. Kia ora koe.